วัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ในสกังดังชาแนลครับผมกับ Hogwarts Legacy ครับวันนี้จะเป็น EP ที่ 4 แล้วคุณผู้ชมภารกิจหลักของวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้างหลังจาก EP ที่แล้วคุณผู้ชมที่ผมตัดคลิปไปใช่ไหมก่อนหน้านั้นเราได้จดหมายจากนกฮูกคุณผู้ชมโดยศาสตราจารย์ฟิกส่งมาให้เราบอกว่ามาเจอฉันหน่อยฉันเจอบางสิ่งบางอย่างนะจากล็อกเกอร์ตู้ล็อกเกอร์ในกิงก๊อตที่เราไปมาในช่วง EP แรกครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาศาสตราจารย์ฟิกกันไปลุยรายละเอียดเควสบอกว่าเราจะไปคุยกับศาสตราจารย์ฟิกแล้วก็บอกเล่าให้ศาสตราจารย์ฟิกฟังนะที่ว่าเราไปเจอโคที่ฮอกมีดไปแล้วก็ดูเหมือนศาสตราจารย์จะเจอบางอย่างจากตู้ล็อกเกอร์ที่กิงก๊อตนะI've always said that travel broadens the mind. ออกจากบ้านวิ่งขึ้นไปเลยคุณผู้ชมปราสาทเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะมันถ้าเกิดว่าเราจะไปแบบที่เราเคยไปแล้วอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ใช้ผงฟูไปนะผิดทางเห็นปะ ปราสาทมันใหญ่เกินผมหลงใช่ห้องนี้เหรอนี่ไงแล้วก็ทางนี้จดหมายรอจนหลับเลยเหรอ Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in ฉันได้ Hogsmeade? ยินแล้วเกี่ยวกับ Sir, เรื่ the อง trolls were wearing ที่ armor. ฮอกมีด It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. เกาะมันเป็นคล้ายๆกับ Ranrock ที่มัง used ก it ร to ใส่เลย control the dragon. อ๋อ But how? ชุดเกาะของกอบลิน And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Should Ranrock got talking here. to Vic to Rookwood. แลนด์ล็อกใช้ควบคุมมังก Ranrock ร was in นะ Hogsmeade. แสดงว่าแลนด์ล็อกอยู่ที่ฮอกมีด The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave แล้วก็ล็อก news ก็ตามเราไป indeed. ที่บาร์ If นะแต่ว่า Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. แลนด์ล็อกกับล็อกวูดต้องการล็อกเก็ตSpeaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the ไม่น่าจะมีปัญ locket. หานะคุณผู้ชม You said you discovered something in it. คุณเจอบางอย่าง Yes. จากล็อกเก็ตนั้นใช่ไหม I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared.
clever เจอแผนที่ enchantment. ว่ะคุณผู้ชม It's a map of Hogwarts, to be เป็น sure, แผนที่ของ but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see แผน something. ที่มันเป็นแค่แผน Shall we ที่ตัว go? กวนอ่ะ I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But, sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. เราต้องกลับไปหาศาสตราจารย์คิดหรอคนที่สอนศาสตร์มืดอะคุณผู้ชมชื่อมันอ่านยากเหมือนกันนะเนี่ยไหนวะห้องไหนอะศาสตราจารย์ I don't think I'm ready for this just yet. เควสยังไม่นี่เราต้องน่าจะเป็นข้างล่างหรือเปล่าเนี่ยห้องนี้คุณผู้ชมไปด้วยกันเลยไหมนี่เราต้องไปกับศาสตราจารย์ฟิกเหรอ If only a new student were to help me. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. ให้เราเหมือนประลองว่ะใช่ปะ Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. ชนะ2 ครั้งแล้วก็ complete round spell เราไปหาใครวะเนี่ย Do you think we'll actually bring in a Dementor? What does it matter whether we use ศาสตราจารย์แฮก Handy resource indeed, your field guide. Might some kind soul help me? Heard you're defending Hogsmeade against trolls. เฮ้ยงง You know, โค there ตร is such... Trying too hard. นี่ปราสาทโคตรใหญ่
เราจะต้องไปประลองเพราะวะไม่ชัวร์นะ Glad you could make it. Lucan's just over there. Can I help you? Can I help you? มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for ฉัน you, จะบอกว่านาย That's all I need to บอก know. เกี่ยวกับเรื่องขับ I coordinate duels for crossed ones. A Yeah, dueling crossed club of ones, sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. อืม I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's ถ้าเกิดอยากจะ greatest เข้าขับ duelist ต้องทำยัง once ไง and ต้อง for all. ลองไหน And โชว์ให้ฉัน to ดูหน่อย liven things up, the winner is ก็คือ awarded แบ a บเรา prize. ให้เราอะดูเอลกับ Interested? สองคนให้ชนะ Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone. So, care to step into the ring? อ๋อมีสู้แบบเป็นคู่จับคู่ด้วยว่ะ Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. เฮ้ย มาสู้เป็นคู่คอนโทรลสเปลยังไงวะเนี่ยยูสตุ๊กโอเค ลองดูคุณผู้ชม Gringo! Leviosa. Accio. There goes my wager. Lumos. Protego. Leviosa. That's all you've got? Expulso! Accio. Expulso! You're better than that! ล่วง Expulso! นี่ผม Act like a winner! โอ้ยลุมเลยเหรอ Gringo! Leviosa. Lumos. เฮ้ย Accio. Sendo! Give them all four! Bingo! Accio. Leviosa. Reparo. เฮ้ยจะเป็นมีคาโร่ทำไมอ่ะ Pity more people can't watch the duels. เรียบร้อย Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong Sebastian. competition ahead, but keep this up Sebastian and youบอกว่า could ไม่ be มี the ผิด next เลย school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel เป็น is ไงบ้าง ready when you รับ are. ฉันเข้าหรือยัง And as a fully on, you know. initiated member, you Stop it, now have Swansea, access Lana. to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. เสร็จเราต้องสู้อีกเราต้องสู้อีกใช้หุ่นต่อสู้เหรอ อ่ะ เราจะสู้อีก Hello, รอบนึง Lucan. นะ Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? เซบาสเตียนดิ Yes, Sebastian. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies Wait. in advance. 3-2 เหรอ สเปลฟอร์ดอ๋อ จอต่อสีม่วงด้วยอาคิโอ Brilliant.
Accio. Don't shy away now. Levioso! Accio. Act's the winner. Come on. Levioso. กดไม่ทันค่ะ Accio. That's all you've got? Levioso. Levioso! Stupefy. Accio. Sendo. You're better than that. Accio. เรียบร้อย Glad I didn't bet on that round. Bravo! I gave it my all. You did indeed. มันคือการฝึก The นะ other คุณผู้ชม duelists การ have ประล already อง taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next สม round. มติว่าถ้าเราเจอ I'll let คน you ที่ know ใช้ when คา we're ถาหรือว่า ready. พ่อมดเหมือนกัน Hope to 3-4 see you คน then. น่ะเยอะๆเนี่ยสู้ยากเหมือนกันนะ The เพ next ราะส round กิล is มัน for มี all คูล the ดาวน์เหมือนกันคุณ gobstones, ผู้ชม so to speak. เสร็จเรียบร้อยเควสคอมพลีทแล้วนะทีนี้เราจะต้องเรียนคาถากับลูแคน Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Accio. โยอ๋อมันจะเป็นบทเรียนแบบนี้ด้วยว่ะคุณผู้ชมเป็นคอมโบว่ะ Levioso. Good one! ซัดให้ลอย Levioso. Accio. คอมโบแบบนี้เว้ย Nicely done! I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all finished. Revelio. นี่ไงมีคาถาใหม่ๆเต็มเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้นะ ต้องกลับไปหาศาสตราจารย์ก่อนต้องใช้ผงฟู How ไม่ได้ nice วะ to see you, my young friend. ไม่ได้เหรอ วิ่งไปแล้วกันคุณผู้ชม วิ่งไปเดี๋ยวตรงนี้ If only a new student were to help. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear Thank you. it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, เธอก็พร้อมจะ Professor. เรียนคาถาใหม่ Yes. แล้ว I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand บอก movement. ให้เราใช้
Concentrate and keep your wand steady. มากายสิทธิ์นะไฟอินเซดิโอนี่ไง Good work. Incendio damage อ๋อมันจะมีบอกด้วยคุณผู้ชมว่าเป็น damage เป็นสีเขียวน่าจะเป็นพวกคำสาปอ่ะเนี่ยคาถาอย่างอื่นนี่เราใช้เลยใส่แทนลูมอสก็ได้มั้งเฮ้ยผมว่าเอาใส่แทนไอ้นี่ดีกว่าเอาลูมอสไปตรงนี้โอเคเสร็จเรียบร้อยลองได้ปะขอลองหน่อยLevioso. Accio. Incendio. Getting it. สาไฟ Keep at it. And do try not to insinuate yourself. Levioso. Accio. Levioso. Accio. ถ้าเกิดว่าเราใช้คาถาธรรมดา4 ครั้งมันจะคูลดาวน์ไม่ทันเว้ย Levioso. อ๋อมันจะได้แค่4 ทีเป็นคอมโบ Levioso. Accio. ทีที่5เราต้องใช้อย่างอื่นทีที่5เราต้องใช้อาคิโอ Levioso. Accio. แสดงว่าครั้งที่5เราต้องใช้คาถาไฟปิดเดี๋ยวผมจะลองนะผมจะลองคอมโบ Levioso. Accio. Incendio. Levioso. คือว่ะหนุกดีว่ะโอเคคุณผู้ชมทีนี้พอเราเสร็จเควสนี้แล้วเราต้องกลับไปหาศาสตราจารย์ฟิก Might some kind soul help me? ต้องคอมโบต้องดึงจังหวะไว้แบบมันใช้รัวไม่ได้อะเราอาจจะต้องกิ้งหลบหรือว่าใช้คาถาอย่างอื่นแทรกนะถ้าเกิดสมมติว่ามันมีสัก4 คาถาแล้วแบบคูลดาวน์เร็วๆเหมือนคาถาที่เราเหมือนพวกอาคิโอเหมือนพวกอันเนี้ยน่าจะเวิร์กแต่ลองดูมันอาจจะมีคาถาใหม่ๆโผล่มาเรื่อยๆแต่ว่าศาสตราจารย์ฟิกไม่อยู่หรือเปล่าเฮ้ยงั้นเราไปลองทำเควสอย่างอื่นดูก่อนไหมเดี๋ยวผมลองทำเควสอย่างอื่นก่อนดีกว่าดูก่อนนะเควสไม่มีเลยเหรอไม่มีเควสอย่างอื่นเลยอะปกติมันจะมีเควสแบบอันนี้นะคุณผู้ชมเควสที่แบบว่าเป็นสีขาวๆขึ้นมางั้นเดี๋ยวเราจะรอศาสตราจารย์ฟิกแล้วกัน
Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckett. ไปเรียนเวทม So นต์ I กับศาสตราจารย์ hear. แฮกคิด She มาแล้ว tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your ครู student. ใหญ่เหรอ I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. ซื้อแบ็คทำไมครูใหญ่ดุจังวะ That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor, We have no Professor, choice. ไม่มีตัวเลือก It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever ต้องไปหา toils I must endure. บอยเซอร์ฟิกต้องไปหาครูใหญ่ก่อนนะงั้นเราต้องไปกับบัดดี้เราแล้ว ไปหาเซบาสเตียน Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. เซบาสเตียนก่อนปึ๊บแวะเล่นแมวก่อน1 ทีคุณผู้ชม โอ้ยสียังน่ารักอ่ะสีเป็นสีเลอะๆอ่ะเฮ้ยแล้วใครมาเดินทะลุเนี่ยนี่ไงพออย่างนี้ทำไมมันมีเควสขึ้นมาวะดูดิขึ้นมาเต็มเลย Sebastian, there you are. แล้วเจได I อ was ยู่นี่เอง hoping to see you. I was in the Three Broomsticks Right, after the Ben. troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. ได้ยินว่า Not many โทร students have บุกที่ Victor ฮอกวีดใช่ไหม Rookwood's attention. What was that all about? อืมจะบอกไปเลยไหมว่าแลนด์ล็อกเป็นคนทำบอกไปเลยก็ได้ Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up Wait. there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm โอ้ not แล้ว sure พูด I ทั้งหมดเลย follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map จริงๆเราต้อง leads to the ห้ามบอก restricted แล้วเนี่ย section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about แต่ any ถ้า of เราจะให้ this. เพื่อน I've probably said too much. Understood. ไปกับ Your เราเราจะไม่ secret's บอก safe หรอ with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. เจอกันตอนกลางคืนเลยแล้วกัน Thank you, Sebastian. I'll meet you later. See there? เห็นนั่นไหม That's the door we need to reach. ประตูนั่น And those annoying prefects would love ผมรู้สึก nothing ว่า more than to rat on us to เสื้อข้างใน scribble. เรามัน So don't let them see เท่ us. เลยว่ะ Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. ใจเย็น There's เพื่อ a น spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and จ you'll ริงๆถ้า appear เกิดเรา as เลือกเขาเป็น little more than a บัด trick ดี้ of ผม the คิด light. ว่า Just as long as you keep your distance and stay บอกไปก็ได้ quiet. นะ You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try.
คาถาสเตลคาถาล่องหนเราต้องมันใส่สล็อตได้ไหมอ่ะเฮ้ยผมไม่ชัวร์ว่าเราต้องใส่ในไหนเอ่ยรูมอสตอนกลางคืนเราต้องใช้อยู่แล้วนะงั้นเดี๋ยวผมจะแทนคาถาไฟก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวตอนสู้เราค่อยเปลี่ยนนี่ไงเราต้องแบบสติย่องอ่ะพวกนี้เป็นพวกหัวหน้าบ้านนะเราเข้าไปแบบนี้ได้เลยเหรอ Blast! The librarian's still here. เยี่ยม Quick, behind the bookcase. Damn! You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Is someone there? Is that you, Peeves? The key. ไปเร็วไปหาเซบาสเตียนโอ้เซบาสเตียนมันชอบไปอันนี้เว้ย That wasn't so difficult after all. มันชอบไป How to แอบ find อ่าน that หนังสือ book? อะ Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. ข้างล่าง Never judge a tome by its cover, I say. Ghost, don't let her see you. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts.
Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're นี่ after. เราผมไม่รู้ด้วยนะ Which is ว่ามัน what, precisely? I'll know it when I see it. เราต้องมาย่อง You're being awfully cryptic. ผมได้500 ว่ะพอจะมีตังค์กับเขาบ้างละ Revelio. Protego! Lumos. Lumos. Revelio. นี่ผู้ชมได้อะไรไม่รู้ I'll be quieter than a jogger. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. ละ I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. ดูเหมือนว่าเซบาสเตียนจะต้องไปนี่ ได้ How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? เซบาสเตียนจะไปจัดการผี I know just the ก่อน spell นะ to repair this armor. Repairer. Yeah. โอ้ยโอ้ยข้างล่างนั่น Of course, traces of ancient magic. เอ้า There must be more. That's it. เฮ้ยทางลับว่ะ Protego. Lumos. สีทองด้วยผมเปลี่ยนเลยดีกว่าเพอจัดเพอชุดใหม่จัดโอ้ยไปเท่เลยอันนี้มาดูแก่ไงไม่รู้อ่ะนี่เข้าสูตรด้วยออฟโคตรดีเฟน6 Where might this lead? Repairer. ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปไงวะเนี่ยมันไปไม่ได้อ่ะ Protego. เฮ้ยลูมอสดิ Lumos. Revelio. I need to wake up that rune over there. เอ้ยตก
Accio. อ๋อนี่ไงเฮ้ยไม่ใช่ละคุณผู้ชมเสียดายว่ะสล็อตนี้มันน้อยไปหน่อยอ่ะNot surprising. Cards at the ready. Incendio. Wait. Levioso. Accio. Incendio. ตายเวทมนต์โบราณอ่ะอันติอ่ะอ๋อเราจะได้นั้นคืนไว้เดี๋ยวนะ Protego. Lumos. Levioso. Accio. Levioso. Revelio. ไปไม่ได้เฮ้ยตาย Revelio. Protego. Lumos. เราใช้พวกคาถาไอ้นั่นได้หรือเปล่าวะ Reparo. ไม่ได้มันเหมือนผิดเลยนะเนี่ยThis must be the way forward, but to where? ต้องดูรอบๆด้วยนะเผื่อมันมีทางลัดยังไงเห็นปะมันมีแยกซ้ายขวาด้วยNearly there. Best keep my wits about me. Protego. Lumos. Revelio. Levioso. Accio.
หลบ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 โอ้ยเกี้ยงเลยว่ะคุณผู้ชมเฮ้ย It is a book after all.เป็นความทรงจำของเขาชื่ออะไรนะไม่ฝนตกแน่เลยอ่ะยังไงYou wanted to see me? Headmistress Fitzgerald? Professor Rackham? Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood? Professor Bakar? We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic.
So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Sebastian. เสร็จจากภารกิจละเซบาสเตียน Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone อาจารย์หน้าตาโคตรน่ากลัวเลย If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. สวยเลยเซบาสเตียน There was nobody else. I came alone. ไม่มีใครผมมาแค่คนเดียว Oh, Sebastian. เซบาสเตียน What will your uncle say? รู้จังว่าลุงของเธอจะพูดว่ายังไงจะเหมือนแบบจะรายงานให้ครูใหญ่รู้นะเรียบร้อยคุณผู้ชมเราต้องออกไปข้างนอกก่อนLumos. โอ้โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเราได้คาถาไฟมาเพิ่มแล้วก็ได้รู้ความลับบางอย่างนะโอเคฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย